Faccio il video Un'altra foto Bea Mentre beve Oh sei girata E ti sei girata Ma c'è le foto? Ah guarda Guarda che bella che bella Oh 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 Eeeh Vuoi vedere la foto? Ma che bella Chi è questa? Sei tu Oddio Chi li è bella ti è girata? Dove è foto?